Федеральный бюджеттеңер закон проекті азых чоохтазығда Хакасияда пастағызына ӱзӱрілді. Ол Хазна Думазынзар 29 сентябрьда ызыл парған. Хакасияның депутат Надежда Максимова пастыра андар пос кирексіністерін читіріп, киріп алар оңдайы пар. Хазна пазағы чылға ікі ӧӧн пӧгін турғыс салған: экономика тилізін тыыдарға паза чон парызын ӧскірерге. Проект хоостыра хазнаның парызы 3,6 процентке ӧс парары кӧрілче. Аның тиксі сині 15 триллион. Читпинчеткен 1 триллион ахча ӧнетін чыындыдаң алылар. Пазағы чылда тоғыс ӱчӱн иң асхынах чал ахчазы чуртирға читчең иң тӧбін синге кӧдіріл парар. Тынағдағы улустың чуртаҷаң ахчазы 8726 салковай полар. Налогтар тігі чылда, килчеткен чылда Россияда ӧспес. Паза бизнеске полызығ полар, кредиттер, чапчаң проценттер улуғ нимес, асхынах кӧрінчелер. Паза пенсионерлерге оларның ахчазы, пенсиялары ӧс парар. Регионнарға грант оңдайлығ хабазығ пирерге 20 миллиард кӧріл парған. Че аны алып алар ӱчӱн ол пу субъект налог ахчазын чахсы чыып ал турарға кирек. Анда даа грантты холға кирерге паза парысты посты халғап саларға чарир. А сағам республикада кирек чахсы ла нимес. Пазағы чылда бюджеттің парызын паза хорадығларын тиңнестір саларға 7-8 миллиард кирек полар. Ағаа хоза хазна алымы 23 миллиард салковай. Аны чабар оңдайлар чоохталғаннар азых ӱзӱріг тузында. Паза пасха даа киректерге ахча кирек, ол санда президент чахығларын толдырарға. Президенттің указтарының хоостыра чал ахчазы ӧс парар. Піске пу ниме чарым миллиард ахча кирек. Ну, 500 миллион чағынға ахча кирек. И вот ол ахча піске читіспинче, пастағы чахығ как раз Надежда Сергеевнаға, а ол как раз пу ӱзӱрген сурығларны ол чарат пирер Госдумада. Республикада 2000 ӧкіс оол-хыс саналча. Оларға чурт ал пирерге 2 миллиардча ахча кирек. Че пазағы чылға федеральный бюджетте Хакасия пу сурығны пӧгерге 89 ла миллион салковай кӧріл парған. Республика ідӧк хоза ахча ізенче. Пу паза пасха даа чахығлар пирілді Хазна Думазының депутаты Надежда Максимова.